Медицина ӗҫченӗсен професси уявӗ ҫӗртме уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем вара савӑнӑҫлӑ пухӑва паян йӗркелеҫҫӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх филармонинче иртет. Унта ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнипе пӗрлех чи тӑрӑшуллисене чыслаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш академи драма театрӗ те тухтӑрсем валли парне турӗ. Вӗсем ӗҫри йывӑрлӑхсене манса мюзикл пӑхса киленме пултарчӗҫ. Куракансем тӗп хулари медицина учрежденийӗсенче тӑрӑшакан 300 яхӑн тухтӑр. Артистсем вӗсене «Пихампар чунӗ манра» мюзикл кӑтартрӗҫ. Спектакль пуҫланиччен уявпа пухӑннисене театр пуҫлӑхӗ Юрий Владимиров саламларӗ. Ахальтен мар ҫак постановкӑна суйланине палӑртрӗ. Спектакль ӗмӗрхи хаклӑхсем, юрату, шанчӑклӑх, чун-чӗрелӗх ҫинчен. Тухтӑрсен ӗҫӗнче те ҫак енсем тӗп вырӑнта. Чӑнах та ҫавна шута илсе Чӑваш академи драма театрӗ медицина ӗҫченӗсене валли ҫав культура енӗпе театрта спектакль пӑхса, канса, йывӑр пурнӑҫ ҫинчен манса кайса спектакльте савӑнма акци ирттертӗмӗр. Иртнӗ 2 ҫулта тухтӑрсене уйрӑмах йывӑр килнӗ. Коронавируспа ҫак тапхӑрта республикӑра 80 000 ытла ҫын чирленӗ. Вӗсене сыватас тесе медицина ӗҫченӗсен талӑкӗ-талӑкӗпе тенӗ пек ӗҫлеме тивнӗ. Уйрӑмах васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансене палӑртмалла. Унччен дежурствӑра пӗр бригадӑна 15 шӑнкӑрав лекнӗ пулсан, пандеми вӑхӑтӗнче ку кӑтарту 2 хут ӳснӗ. Республикипе васкавлӑ пулӑшу кӗтекенсен шучӗ талӑкне виҫӗ пинрен те иртнӗ. Ҫавӑнпа та медицина ӗҫченӗсене тӳсӗмлӗхшӗн тав тумалли кӑна юлать. Хамӑр ӗҫрен кӑштах кантӑмӑр темелле пуль. Мӗншӗн тесессӗн театрта питӗ вӑйлӑ актерсем выляҫҫӗ. Ҫак спектакль вӑл ытти спектакльсенчен уйрӑлса тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хальхи вӑхӑтри мелсемпе лартӑк спектакль, питӗ вӑйлӑ рольсем, питӗ тӗлӗнмелле лайӑх, интереслӗ сюжет. Чӑваш академи драма театрӗнче кун пек ыр кӑмӑллӑх акцийӗсем тӑтӑшах йӗркелеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑракансене малашне те хавхалантарас тӗллевлӗ артистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.